silence. L'or coula comme un ruisseau, vive et divine, sous les arbres feuillus où tous deux nous rêvions. Et comme font les vrais amants, nous écoutions tout ce qui dans nos yeux attendris se devine. Les mots ne rendent pas tout ce qu'on imagine. Et puis que l'homme souffre en proie aux passions, ils trahissent les mots. Mais nous, qui le savions, nous gardions le silence où l'amour grave incline. Si nous pouvions ainsi, jusqu'au bout du chemin, nous dire nos secrets d'un geste de la main, nos peines d'un regard, nos bonheurs d'un sourire. Et nous passer des mots, infidèles, petits, qu'on désavoue, à peine aussitôt qu'ils sont dits, comme ceux-là qu'ici, pour vous, je viens d'écrire.